Inuit innarluutillit una sapaatip akunnera sapaatip akunneqartinneqarput. Tassunga atatillugu Qeqertarsuarmiit marlunngormat takusaqarpugut. Maannalu Qasigiannguaniit takusaqassuugut. Rasmus Jeremiassen Poorsi 45-nik ukioqarpoq, kinguarsimasutullu innarluuteqarluni. Poorsi timersornermik aallussilluartuuvoq innarluutillillu najugaqatigiiffianni najugaqarluni. Poorsi allakkerivimmi ulluinnarni sulisarpoq, suliffimmullu tunniusimaneq pingaartippaa. Tassa allakkerivip tunuani attuusoq pingaarnerpaaq sukkasooq ituamik qeersimarluartoq. Tassanngaannavik peqartillunga allakkeripalluttarpunga nungupalluttarlungalu. Poorsip allakkerivimmi sulisuunermi saniatigut arsarneq aallutarivaa pingaarutilimmillu akisussaaffeqartarluni. Utoqqasaani massakkut naalagaaffigaara Pisoqasaat, ataasiinnarnikkut siuarnikkullu taakku arsarfigisarpakka, akisussaaffigaara. Pingasoriarlunga GM-ereerpunga. Poorsillumi anføreritut, tassa siulersortitut akisussaaffik pingaarteqaa. Quttuunissaq pingaartorujorujuuvoq. Dommeranut assammitsitsineq. Qasunalaaraluarluni ajunngitsutut atorpara. Poorsip utoqqasaani siulersortaanera aamma najugaqatigiiffimmiunut atuuppoq. Aammali sapaatip akunnerata 41 timersornertaa aaqqissuuttarpaa innarluutillit sulisullu arsamik unammisillugit, ilaatigullu pokalinnatsitsisarluni. Kingulliullunga unammissutaasartoq ukiup pokaliaraa. Taanna tunniunneqartartoq naalagaaffigisarpara. Nuannertut ingerlattarakku. Nuannerisatut nuannerlunga tunniuttagara. Pokaliaraqarporlumi aamma allamik. Taava pokaliaraq illarnartoqartillugu, aliikkutaartillugu, taanna ilakkajuppoq. Aana. Illarnarnerpaarpaamut aana pokaliaraq. Illarnarnerpaamut paggaliutassaq. Kina illarnarnerpaajua suna aliikkutassaa. Kikkullu pokalinnassanersut ilanngutassiap naanerani takussuagut. Arsaanneq sulisut najugaqatigiiffimmiullu akornanni aallartiinnaqaaq. Sulisullumi innarluutilimmik naammaqquserlutik ukioq manna ajugaannginnaqaat. Yes. Poorsip pokaleeraq nuannersumik misigisitsisumut tunniuteqqaarpaa. Assorujorujuk nuannertumut periaattaarnikoq. Aamma arsarlualaartoq Arninnguaq. Ukiap pokalianut. Arsarluarnerpaamut. Una aamma ilissanngorpoq. Inuusuliaqqullugulu. Pissangatigisannut. Martina. Una pokali paani iluanni alalluarnerpaatut. Pigilivippaa. Pigilivippara. Naa. Qujanaq. Taamatut U41 nakkasarluap tunniussineq pingaarutilerujuk aalalluartumik taama pokali tunniuttarparput. Aamma ajugaakatalaaratta, najugaqatigiiffimmiut pissartaakatalaaratta. Pissartat, pissartat, pissartat. Oktoberip aallaqqaataani FN-ip ulloritaani tassa nunat tamalaat akornanni utoqqaat ulloqartinneqartarput. Tamannalu Aasianni malunnartinneqarpoq. Tamassi tikilluaritsi ingerlaaqatigiinnissatsinnut utoqqartut ulluanni tamassi pilluaritsi. Malunnartitsisoqarnerani utoqqaat 20-t missaanni ingerlaaqatigiipput. Ulloritaa utoqqarnut pissutigalugu utoqqaat maani nissiarusuppugut ajornartorsiutitsinnik. Allagartarsuit maaniipput ataasiakkaarlugit atuarsuaq. Siulliusilaariarlugit suut soorluinnissutiginngilagut kingornatigut siulittaasuupput, oqaaseqassaaq taava aamma allasut namminneq inuttut saaffiginnissutsit atuarumaarpaat. Utoqqaat Peqatigiiffiat Tasiorta 43-nik ilaasortaqarpoq, 20-nillu tapersersorteqarluni. Tasiortallu taamak nunarsuarmi pisunut malinnaallutik ulloq uani malunnartitsimmata Kommune Qeqertaliup borgmesteriata nuannaarutigaa. Allaat malinnaaffigalugu FN-ip ataani utoqqaat ulloqartinneqartartut oktoberip aallaqqaataani. Assorujussuaq tamanna nuannarivara, eqeersimaarneq aammalu ulloq taanna iluatsillugu oqariartuutissinnik apuusserusukkassi assorujussuaq nersualaarpassi. Asasakka utoqqaqatikka, qujanaq taama amerlatigalusi takkuttusi, siullermillu FN-ip nunarsuaq tamakkerlugu utoqqarnut ullorititaani pilluaritsi. Borgmesterip utoqqaat takkuttut kommunip ataatsimiittarfiani kaffillerfigai kaagillerfigalugillu. Taamaattumik qaaqquassi pikunga kommunip ataatsimiittarfiani kaffisoriartoqullusi saqqummiiffigilaarniassagassi. Ane Hansen utoqqarnut oqalugiarpoq. Utoqqaat ornittagaata siulittaasua Lene Hansen ukiut siuliini aamma siulittaasuusaareerpoq. Ukiut marluk siulii ingerlaaqatigiittoqarsimanngilaq. Siullermik kattuffimminngaanniit qulequtassamik nassitsittarsimapput. Ukioq mannali nassitsinnginnamik namminneq pilersaarusiorsimapput. Taava nassiussinngeriarmata ukiut pingajussaat ingerlaaqatigiinnissaq taanna eqqartoriaratsigu aalajangiupparput ilaasortat tamakkerluta. Aalajangiupparput uagut nammineq aaqqissuussatsinnik ingerlaaqatigiinniarluta kommunimut oqariartuutigut apuukkusullugit. Ingerlaaqatigiinnermi annermik anguniakkanut ilaavoq utoqqarnut politikkeqalernissaq. Siullermik ingerlaarnikuuvugut tassani aamma siulittaasunut, siulersuisunut ilaanikuuvunga utoqqaat siunnersuisoqatigiipput ukiut marluk pingasut matuma siornatigut. Taavalu siulittaasorput tunuarma paasigatsigulu Qaasuitsup Kommunianinngaanniit aningaasalersorneqarunnaartoq taamaalilluni uninnikuuvoq. Borgmesterip Ane Hansenip nuannarivaa utoqqaat maani Aasianni eqeersimaarmata oqariartuutaallu ersarinnerarpai. Suliat ilaat ingerlareerput aamma tamanna pillugu saqqummiiverusussimavakka uani katersuunneqartut iluatsillugu. Oqariartuutaanut ilaasoq utoqqaat siunnersuisoqatigiileqalernissaannut tunngasoq taanna suliaq ulluni makkunarpiaq ingerlavoq, piviusunngortinneqartussaallunilu. Taassuma saniatigut utoqqaat atugarisaata tugaasigut misissueqqammerput. Taakku pillugit ilisimatippara qanoq suliap ingerlanissaanut pilersaarusigullu suunersut aamma apuullugit aamma malugivara tigulluarneqartoq tamanna. Line aperaara ullumikkut angusaat qanoq innersoq. Nuannaraara angusarput. Pitsaavoq assut nuannerpoq. Tusarnaariat amerlanngikkaluartut isaareerput, erinarsortussallu siulliit scenemi piareersarput. Arlakaatilerami imattut monitorilu højttalerit. Taakkununngalu naliliisussat Tukummeq Egede Martinsen, Maria Christiansen kiisalu Jens Claus Lennert Kasik aamma piareersimapput. Illersuilluarisilu tamassi. Pitsaaliuinermut siunnersorti nipilersornermi Linniarfik Serravik, sunngiffimmi pisortaq kiisalu timersoqatigiiffik S-68 suleqatigiillutik erinarsortitsilluni unammiuaarneq unnuk ataaseq tusaamasanngorit arfininngormat kingullermik ingerlammassuk tallimat peqataaniarlutik nalunaarsimapput. Malu Reimarip erinarsorpaa inuusuttuaraalluni erinniaralugulu taalliarisimasani aasimmiaasiit asavakkit. Albertine Berthelsenip erinarsorpaa nammineq erinniaralugulu taalliani pissangaammertarpunga. Siri Froberg aamma Abia Møller erinarsoqatigiikkamik atorpaat Billie Eiliship erinarsugaa 6 Feet. Our love is 6 feet under. I can't help but wonder if our grave was watered by the rain. Would roses bloom? Kimmernaq Støvlbæk aamma tuluttut erinarsorpoq. Ella Arep erinarsugaa We Don't Have to Take Our Clothes Off erinarsorlugu. So come on, baby, won't you show some class? Why'd you have to move so fast? We don't have to take our clothes off to have a good time. Oh no, we could dance and party all night and drink some cherry wine. Ooh. Kingulliulluni erinarsorpoq Angerlarti Enoksen nammineq erinniani taallianilu anaanannut erinarsorlugu. Erinarsortut tamakkereermata nalilersuisoqarnerani Isaias Berthelsen akunniliivoq. Inuunermi nalunngilaq. Ilaanni taartuaqqusernani. Kingornalu Anda Chan aamma appisimaarluni. Anda Chanip appisimaarnerani Finn Lynge Frederiksen scenemut qaqivoq rapperlunilu. Unnuaq ataaseq tusaamasami. Nalilersuisullu piareermata ajugaasoq suaarutigineqarpoq. Kimmernaq. Yes. Kimmernaq toqqarparput pissutigalugu Kimmernaq nuanneqqinnaamik erinaqarlunilu assorsuaq erinagilluni erinarsullaqqimmat, tassa teknikkigissuataarluni appisimaarpoq erinarsorluni. Rytmigillunilu torrak. Qujavugut pilluaqqikillu. Ajugaasorlu Kimmernaq Støvlbæk pisattani guitarimik tunineqarpoq, Taseraliullu filmeriutissaanik tunillugu. We could dance and party all night and drink some cherry wine. Inuit innarluutillit una sapaatip akunnera sapaatip akunneqartinneqarput. Tassunga atatillugu Qeqertarsuarmiit marlunngormat takusaqarpugut. Maannalu Qasigiannguaniit takusaqassuugut. Rasmus Jeremiassen, Poorsi, 45-nik ukioqarpoq, kinguarsimasutullu innarluuteqarluni. Poorsi timersornermik aallussilluartuuvoq, innarluutillillu najugaqatigiiffianni najugaqarluni. Poorsi allakkerivimmi ulluinnarni sulisarpoq, suliffimmullu tunniusimaneq pingaartippaa. Tassa allakkerivip tunuani attuusoq pingaarnerpaaq sukkasooq iluameqqersimarluartoq. Tassanngaannavik peqartillunga allakkeripalluttarpunga nungupalluttarlungalu. Poorsip allakkerivimmi sulisuunermi saniatigut arsarneq aallutarivaa pingaarutilimmillu akisussaaffeqartarluni. Utoqqasaani massakkut aalajangerfigaara pisoqasaat ataasiornikkut siornikkullu taakku arsarfigisarpakka akisussaaffigaara. Pingasoriarlunga GM-eriarpunga. Poorsillumi anføreritut, tassa siulersortitut akisussaaffik pingaarteqaa. Aquttuunissaq pingaartorujorujuuvoq. Dommeranut assammatsitsineq. Qasunalaaraluarluni ajunngitsutut atorpara. Poorsip utoqqasaani siulersortaanera aamma najugaqatigiiffimmiunut atuuppoq. Aammali sapaatip akunnerata 41 timersornertaa aaqqissuuttarpaa innarluutillit sulisullu arsamik unammisillugit, ilaatigullu pokalinnatsitsisarluni. Kingulliullugu unammissutaasartorput ukiup pokaliaraa. Taanna tunniunneqartartoq aalajangerfigisarpara. Nuannertut ingerlattarakku. Nuannerisatut nuannerlunga tunniuttagara. Pokaliaraqarporlumi aamma allamik. Pokaliaraq illarnartoqartillugu, aliikkutaartillugu, taanna ilakkajuppoq. Aana illarnarnerpaarpaamut aana pokaliaraq. Illarnarnerpaamut paggaliutassaq. Kina illarnarnerpaajua suna aliikkutassaa. Kikkullu pokalinnassanersut ilanngutassiap naanerani takussuagut. Arsaanneq sulisut najugaqatigiiffimmiullu akornanni aallartiinnaqaaq. Sulisullumi innarluutilimmik naammaqquserlutik ukioq manna ajugaannginnaqaat. Yes. Poorsip pokaaleeraq nuannersumik misigissitsisumut tunniuteqqaarpaa. Assorujorujuk nuannertumut periaattaramikku. Aamma arsarlualaartoq Arninnguaq. Ukiap pokalianut. Arsarluarnerpaamut. Una aamma ilissanngorpoq. Nuulliaqullugulu. Pissangatigisannut. Martina. Una pokali. Paani iluanni alalluarnerpaatut. Pingiliippaa. Pingilivippara. Naa. Qujanaq. Taamatut una forum nakkasarluap tunniussaneq pingaarutilerujuk aalalluartumik taama pokali tunniuttarparput. Aamma ajugaakatalaaratta, najugaqatigiiffimmiut pissartaakatalaaratta. Pissartat, pissartat, pissartat. Tikilluarit, kaffisorusuttoqarpa? Aa, kaffi. Nuuk Nordisk Kulturfestival 2019 ataasinngormat oktoberip arfineq-aappaani aallartippoq. Aallartinneraniilli assigiinngitsunik sammisaqartitsisoqarpoq aliikkusersuisoqarlunilu. Ilumut tusarnaaraanni allagiisorlu nipeqarujoorput. Pisut ilagaat nereqatigiinneq. Qangami tuttutoorami. Alianaak mamaq. Taava viinilu pilluarivippaa. Sakkortusaa. Sakkortusaa aamma pilluarivippaa. Inissiarsuarni takutitsineq. Unniagooq. Betonit nipinik tioraasarpoq. Ilumut tusarnaaraannillu allagiisorlu nipeqarujoorput. Eqqumiitsulianik saqqummersitsineq ilaalu ilanngullugit. Historie. Story means. And another marvelous thing that I've learned over the years, I am getting old, is that Marlunngormat pisut ilagaat oqaluttuarneq. Their eyebrows go up. My eyebrows go up. I have that problem in Inuit country because my eyebrows are always going up. So, tassani oqaluttuatoqqanik oqaluppalaanillu oqaluttuartoqarmat. Oqaluttuartullu ilagaat Louise Profit LeBlanc Yukonimeersoq. Ayarato otauringi. Isiginnaariallu ilaata attortisimalluni peqataanini ima oqaluttuaraa. Qanoq tiguartittorujussuuvunga qullilingajallunga soorlu. Ima qujamasuutigalugu, nammineq aanagigaluara oqaluttuartartuugami. Taava tassa, qanoq misigisaq annertuvoq. I have done First Nation, and Nacho is the name of the river. Oqaluttuatoqqanik oqaluttuartarneq ataatsimoortitsisartoq Sila Keisler Voldip oqaatigaa. Immaqa ataatsimoorfiusinnaasut taamatut amigaataasarput, susassaqaqatigiinnermut tunngavoq, kisianni aamma qanilaassuseq. Taavalu oqaluttuaq aqqutigalugit siunnersorneqarneq imaluunniit perorsaaneq. Taakkua qanoq naleqartutut isigivakka pisariaqartutullu. The storytelling circle? Oh, that's just for kids. I beg your pardon? We all need story. And the other beautiful thing that my mentor, my chief mentor,